מען גייט אנהייבן די לעצטע פרק אין זבחים, און אזוי ווי די לעצטע פרק פון אפאר מסכתות, מען גייט דארפן זען פארוואס, ס'איז די גאנצע פרק משניות אויף אמאל, די נושא וואס אונז רעדן מיר דא איז פון מעלה זיין בחוץ, so מען האט גערעדט, מען האט שוין געזען פריער איז דא שחיטה חוץ, דא מעלה זיין בחוץ, זענען איז דא פארשידענע אנדערע עבודות אזוי ווי זריקה, לאמיר זאגן וואס מען איז חייב כרת, ס'איז א לאו, ס'איז א כרת, ס'איז בשוגג חטאת, אויב איינער טוט דאס בחוץ. so דאס איז געווען די נושא פון די לעצטע פרק. און דער פרק גייט זאגן וואס די exceptions אין דער rule, וואס זענען די exceptions, וועלכע מין קדשים וואס מ'שעכט בחוץ איז מען נישט חייב. so פרת חטאת איז א פרה אדומה ששרפה חוץ מגתו וואס מ'האט עס פארברענט נישט אין די מקום אפר הזיתים ווי דאס איז די פלאץ, וכן שעיר המשתלח שהקריב בחוץ, פטור, שנאמר ועל פתח אוהל מועד לא יביאו, אפילו די זאכן זענען בעצם קדשים, right די זאכן זענען whatever דרגה קדשים זיי זענען, זענען א category פאר זיך, אבער ס'וואלט געווען א צד אז מ'איז חייב אויף דעם, איז שנאמר, ועל פתח אוהל מועד לא יביאו, אז מ'איז חייב נאר כל שאין ראוי לבוא פתח אוהל מועד אין חייבין עליו. עפעס וואס באלאנגט אין די אוהל מועד, א נארמאלע עולה שלמים חטאת, דאס באלאנגט אין די אוהל מועד, האסט גע'שחט'ן אדער מעלה געווען חוץ אין די אוהל מועד ביסטו חייב, אבער א פרה אדומה און א שעיר לעזאזל באלאנגן בכלל נישט אין אוהל מועד, ביסטו נישט חייב אויב דו האסט דאס געטון חוץ פון די אוהל מועד. יעצט, הרובע והנרבע המוקצה והנאבד המכירה והאתנן והכלאים והטרף ויוצא דופן, וואס די אלע זענען די category וואס הייסט וואס אין פסולין בקודש, דאס מיינט קרבנות וואס האבן נישט קיין ביזנעס צו זיין אין די בית המקדש בכלל, זענען פסול dead on arrival, right? זיי האבן נישט קיין רעכט צו זיין, זענען געבוירן פסול, זענען כלאים ויוצא דופן וואס איז געבוירן פסול, אדער א א מוקצה ונאבד פאר עבודה זרה, אדער אדער רובע והנרבע, וואס דאס איז unqualified בכלל אז מ'זאל קורא שם זיין קודש אויף דעם, און ס'ווערט נישט קיין קדשים בכלל. וועגן דעם אויב דו האסט, אויב איינער האט אפגעמאכט עס צו שעכטן לשם השם בחוץ, איז פסול, again פאר די זעלבע סיבה, ווייל כל שנאמר לפני משכן השם, כל שאין ראוי לבוא לפני משכן השם, אין חייבין עליו. beautiful. בעלי מומין לכאורה פאר די זעלבע סיבה, איז בעלי מומין בין בעלי מומין קבועים בין בעלי מומין עוברין, שהקריבן בחוץ איז פטור. פארוואס? ווייל ס'איז פסול, ס'איז נישט ראוי בכלל לבוא לפני משכן השם, ס'איז נישט דאס. רבי שמעון אבער זאגט א אינטערעסאנטע זאך, און דאס גייט אונז נעמען אפאר רבי שמעון'ס לשיטתו, רבי שמעון זאגט אז בעלי מומין קבועים טאקע פטור, כנ"ל, אבער בעלי מומין עוברין, אזא מום וואס גייט אריבער גיין, so דאס איז נישט קיין מום וואס ער האט עס די, א בעל מום, א בהמה וואס איז געבוירן אן א פיס, איז for all matters קען עס זיין א הונט, יא, ס'איז נישט נוגע בכלל, ס'האט נישט מיט אונזער סוגיא, אבער א בעל מום עובר איז יעצט, היינט איז ער נישט גוט, מארגן וועט ער זיין ראוי לבוא לפני משכן השם. so וואס איז די הלכה פון אזא מין בהמה וואס technically היינט איז נישט, אבער מארגן גייט ער יא, איז רבי שמעון, איז א מחלוקת תנא קמא רבי שמעון. תנא קמא האלט אויב יעצט איז ער נישט ראוי לבוא לפני משכן השם ביסטו פטור אינגאנצן. רבי שמעון איז מסכים אז מ'איז פטור פון א כרת, אבער זאגט מ'איז חייב אלס א לא תעשה. און דאס וועט מען זען לשיטתו יעצט אפאר זאכן. תורים שלא הגיע זמנם ובני יונה שעבר זמנם. so תורים און בני יונה זענען זענען פייגעלעך, די איינציגסטע צוויי פייגעלעך וואס מ'קען ברענגען אלס קרבנות, נאר די age difference איז די תורים איז נאר ביז א געוויסע עידזש, נאר פון א געוויסע עידזש, בני יונה איז נאר פון א געוויסע עידזש, so דאס איז דאס איז בעצם צוויי פייגעלעך וואס ביידע האבן time זענען subject צו time, so אויב דו ברענגסט אים פאר די צייט און אים נאך די צייט איז איז אזוי, לויט די תנא קמא ביידע זענען נישט ראוי בשעת מעשה איז גארנישט, אבער again לויט ר' שמעון, דער וואס דו ברענגסט פאר די צייט, איין טאג גייט ער זיין ראוי, אזוי ווי א בעל מום עובר, ווייל איין טאג גייט ער זיין ראוי, גייט סתם זעלבע מחלוקת ווי פריער. איז תורים שלא הגיע זמנם ובני יונה שעבר זמנם שהקריבן בחוץ, תנא קמא זאגט ביסט פטור, ר' שמעון אומר ניין, בני יונה שעבר זמנם ביסטו טאקע פטור, ווייל פארוואס ווייל ער גייט שוין קיינמאל נישט זיין ראוי, אבער תורים שלא הגיע זמנם איז בלא תעשה. פארוואס ווייל איין טאג גייט ער זיין ראוי אזוי ווי בעל מום עובר. אותו ואת בנו מחוסר זמן פטור. יא אותו ואת בנו מיינט אויב מ'האט שוין געברענגט די מאמע איז יעצט די קינד איז טאר מען נישט ברענגן אלס א קרבן די זעלבע טאג איז די קינד היינט איז נישט ראוי לבוא אין די אוהל מועד. און מחוסר זמן מיינט אז פאר די אכט טעג א מ'וועט זען באלד עס איז דא צוויי מחוסר זמן די משנה גייט אויסרעדן so די הלכה איז אז פאר אכט טעג קען מען נישט ברענגן א קרבן די בהמה נישט יא ביום השמיני והלאה ירצה דמו איז ירצה. איז אותו ואת בנו מחוסר זמן פטור, רבי שמעון אומר הרי זה בלא תעשה, פארוואס? ווייל מארגן גייט גייט די בנו זיין ראוי, און מארגן גייט זיין יום השמיני, און ממילא אין הכי נמי נישט קיין כרת אבער לא תעשה האסטו. שרבי שמעון, די די סיבה פאר די לעצטע דריי הלכות איז אלץ די זעלבע, שרבי שמעון אומר כל שראוי לבוא לאחר זמן, הרי זה בלא תעשה ואין בו כרת, וחכמים אומרים ניין, כל שאין בו כרת אין בו לא תעשה. יעצט, אונז האבן געזאגט מחוסר זמן, וואס מיינט מחוסר זמן? מחוסר זמן קען זיין אזוי, בין בגופו ובין בבעליו. איזהו מחוסר זמן, יעצט בגופו איז פשוט אז עס איז נאכנישט אכט טעג אלט. וואס איז בבעליו? אדער לאמיר זאגן ס'איז דא קרבנות וואס גייען נאר זיין כשר נאך א געוויסע עידזש, יא ס'איז דא קרבנות, א אשם דארף זיין כ'ווייס נישט כך וכך חדשים אלט, right? ס'איז דא קרבנות וואס, ס'איז דא קרבנות וואס מוזן זיין אין די ערשטע יאר, ס'איז דא קרבנות וואס מוזן זיין אין די צווייטע יאר. so דאס איז אויך מחוסר זמן אין די בהמה, דאס הייסט מחוסר זמן בגופו, אז די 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 בהמה איז נאכנישט ראוי פאר די קרבן וואס מ'וויל אים ברענגען. יעצט, וואס איז בבעליו? הזב הזבה והיולדת והמצורע שהקריבו חטאתם ואשמם בחוץ פטורים. יעצט, אויב יא, זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו די אכטע טאג. א זב, א זבה לאמיר זאגן דארף זיבן טעג נאך ז' נקיים, דאס איז די אכטע טאג. איז די אלע דארפן ברענגען קרבנות אויף די אכטע טאג אדער א געוויסע אנדערע טאג. א יולדת נאך כ'ווייס 33 נאך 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 די גאנצע יא איז נאך די פערציג טעג און אדער ביי א נקבה דאפלט איז די נאכדעם איז דא א קרבן יולדת right? יעצט וואס אויב זי ברענגט איר חטאת און אשם פארדעם? איר חטאת אדער אין די case פון א פון א מצורע א אשם פארדעם איז גארנישט right? ווייל ס'איז מחוסר זמן און דאס הייסט מחוסר זמן בבעליו. יעצט דאס איז מה שנוגע צו די חטאת מיט אשם, אבער די עולות און די שלמים וואס מ'דארף ברענגען איז חייבין, ווייל דאס קען מען ברענגען אלס א נדבה at any time, און וועגן דעם איז מען זיי חייב, אפילו בעצם איז נאכנישט זי נאכנישט געווארן מחיוב, ווייל די חיוב פון די יולדת איז נאך דאס, אבער למעשה היות א עולה מיט אשם זענען בא בנדבה, איז וועגן דעם איז זיי חייב אפילו פריער אויך. המעלה מבשר חטאת מבשר אשם מבשר קדשי קדשים מבשר קדשים קלים. so דאס איז בשר. בשר איז נישט ראוי לבוא אויף די מזבח. אימורים, נאר בשר פון א עולה. אבער any אנדערע קרבן וואס די בשר איז נישט ראוי לבוא מזבח, דו ביסט דאס מעלה בחוץ איז מען פטור. אדער מוסר העומר שתי לחם לחם הפנים שעירים מנחות היוצא די אלע איין מינוט ביז דא איז די אלע זאכן זענען זאכן וואס זענען ראוי לאכילה, דו האסט דאס מעלה געווען בחוץ ביסטו פטור ווייל ס'איז נישט געמאכט מעלה צו זיין, דאס איז געמאכט צו עסן. און נאכדעם איז דא עבודות, וואס די עבודות, אפילו ס'איז עבודות וואס מ'דארף טון, אבער די עבודות איז מען נישט חייב בחוץ. היוצק, דו גיסט די שמן אויף די מנחה, הפוסס, מ'צוברעקלט די מנחה, והבולם, מ'מישט אויס די מנחה, והמלח, מ'לייגט זאלץ אויף קרבנות, והמניף, מ'מאכט תנופה, והמגיש, מ'מאכט הגשה פאר די מזבח, זאכן וואס זענען בחיוב הגשה, המסדר את השולחן, די לחם הפנים, המטיב את הנרות, דאס איז צוגרייטן די נרות, והקומץ, און מ'מאכט קמיצה, ומקבל דמים בחוץ, די אלע עבודות בחוץ איז מען פטור. די גאנצע ליסט פון עבודות, אפילו זענען עבודות פון כהונה, און די אלע עבודות, כמעט, מוז איז מעכב כהונה, אפילו אויך איז מען נישט חייב אויב מען טוט דאס בחוץ. אין חייבין עליו אויך לא משום זרות, אויב א זר טוט איינע פון די עבודות איז ער נישט חייב, ולא משום טומאה, און אויב א כהן טוט זענען איז טמא נישט חייב כרת, ולא משום מחוסר בגדים, און אויב ער טוט עס אן איינע פון די בגדים איז אויך נישט חייב, ולא משום רחיצת ידיים ורגליים און אויב טוט עס אן ידיים ורגליים איז נישט חייב מיתה. די אלע עבודות אפילו זענען עבודות כהונה בעצם technically, אבער מען איז נישט חייב כרת אויב מען טוט עס אן בגדי כהונה, א זר, און די אנדערע זאכן וואס ער האט אויסגערעכנט. פיין. דאס איז בעצם א המשך פון די פרק ביז יעצט. יעצט מאכט מען א slide, דאס איז בעצם אויך א המשך אבער איז שוין א נייע זאך. יעצט גייען מיר אריינגיין אין די סוגיא פון, נאכאמאל, חוץ די גאנצע סוגיא וואס אונז האבן גערעדט פון ביז יעצט, רעדט פון בשעת איסור הבמות, right? ווייל בשעת היתר הבמות איז רוב פון די זאכן נישט קיין פראבלעם, right? so די גאנצע סוגיא וואס אונז רעדן פון אל פתח אוהל מועד להביאו איז א סוגיא פון איסור הבמות, ווען מען מעג ברענגען א קרבן נאר אין בית המקדש און דאס ברענגט אינדרויסן בית המקדש. און יעצט וויל דער בריש נדח זאגן ס'איז נישט אייביג געווען אזוי, אזוי אז עד שלא הוקם המשכן היו הבמות מותרות, פאר די משכן האט מען געקענט ברענגען ווי מען וויל אין די מדבר, ועבודה בבכורות, משהוקם המשכן נאסרו הבמות, ועבודה בכהנים, און וואס איז געווען אין די מדבר, קדשי קדשים נאכלים לפנים מן הקלעים האט מען געקענט עסן נאר לפנים מן הקלעים אין די אין די קלעים וואס איז געווען די עזרה eventually, וקדשים קלים בכל מחנה ישראל. beautiful, די גאנצע י"ב מילן פון מחנה ישראל דארט איז קענט עסן קדשים קלים. באו לגלגל, מ'איז אריינגעקומען אין ארץ ישראל, שוין נישט דא די משכן פון די מדבר, ס'איז די זעלבע משכן אבער ס'האט שוין נישט די זעלבע דין, איז הותרו הבמות, קדשי קדשים נאכלים לפנים מן הקלעים ווי פריער, וקדשים קלים בכל מקום, גאנץ ארץ ישראל דאס קענט עסן, ס'איז געווען היתר הבמות, קענט טון וואס דו ווילסט. קדשים קלים בכל מקום. באו לשילה, קומען צו שילה, מ'איז געווען דארט פאר איבער 300 יאר, נאסרו הבמות, איז געווארן נאכאמאל א איסור הבמות, ולא היו שם תקרות, נישט געווען קיין דאך, אלא בית אבנים, די structure איז געווען א בית אבנים מלמטה, ויריעות מלמעלה, די יריעות פון די משכן איז געווען למעלה, והיא היתה מנוחה, דאס איז געהייסן שטייט לא באתם אל המנוחה ואל הנחלה, מנוחה איז דאס, דאס איז געהייסן מנוחה. פיין, דאס איז די תקופה פון שילה, וואס איז נישט אינגאנצן אבער חצי, איז דאס א איסור הבמות, און קדשי קדשים נאכלים לפנים מן הקלעים, קדשים קלים ומעשר שני בכל הרואה, any פלאץ וואס קען זעהן משכן שילה, מ'וועט גיין מיט שם די trip מ'גייט קיין שילה, וועט מען זעהן בכל הרואה אלע mountains ארום דעם, מ'קען זעהן ווי מ'האט לכאורה געלייגט די משכן אין א פלאץ וואס מ'זאל עס קענען זעהן פון זייער אסאך פלעצער, על כל פנים איז בכל הרואה any פלאץ וואס האט געזעהן די משכן האט געקענט עסן קדשים קלים ומעשר שני. באו לנוב וגבעון. ווען מ'קומט קיין נוב וגבעון ס'איז נאך חורבן שילה, איז דעמאלטס געווארן נאכאמאל היתר הבמות. קדשי קדשים נאכלים לפנים מן הקלעים, קדשים קלים בכל ערי ישראל. באו לירושלים, ווען ס'איז נבחר געווארן ירושלים איז דעמאלטס נאסרו הבמות, ולא היה להם היתר, that's it. פון דארט איז שוין נישטא קיין היתר עולמות. און והיא היתה נחלה. קדשי קדשים נאכלים לפנים מן הקלעים, דאס איז אין די עזרה, קדשים קלים ומעשר שני לפנים מן החומה, נאר אין ירושלים קען מען עסן קדשים קלים ומעשר שני. כל הקדשים שהקדישן בשעת איסור הבמות והקריבן בשעת איסור הבמות בחוץ, הרי אלו בעשה ולא תעשה וחורין עליו כרת. so דאס איז בעצם די סוגיא וואס אונז רעדן מיר ביז יעצט, דאס איז איינער ברענגט בזמן הזה, זאגט ער אויף א בהמה הרי זה עולה, און ער איז שוחט א עולה און ער איז מעלה עולה, איז דאס איז א חייב כרת, א עשה לא תעשה און כרת. וואס איז אבער אויב הקדישן בשעת היתר הבמות? ער האט מקדיש געווען די בהמה בשעת היתר הבמות דאס איז פאר די חנוכת הבית אין בית ראשון, איז דעמאלטס איז והקריבן בשעת איסור הבמות, און ער האט עס מקריב געווען בשעת איסור הבמות בחוץ, הרי אלו בעשה ולא תעשה ואין חורין עליו כרת, ער האט נישט קיין כרת אויף דעם. הקדישן בשעת איסור הבמות פארקערט, והקריבן בשעת היתר הבמות, דאס איז לאמיר זאגן ביי שילה, so ער האט מקדיש געווען א בהמה דארט, חנה האט מקדיש געווען א בהמה ווען זי איז ארויף געגאנגען, און ניין קיין קרבן וואס זי האט נישט דעמאלטס מקדיש געווען וואלט נאך געווען כשר ביי די ביי די, אבער שטייט דאך זי איז געגאנגען מדי שנה בשנה איז זי ארויף געגאנגען, so איינע פון די יאר וואס זי איז ארויף געגאנגען איז זי האט זי מקדיש געווען א קרבן און זי האט עס נישט געברענגט, און זי האט עס געברענגט נאך די נאך חורבן שילה, איז הרי אלו בעשה ואין בו לא תעשה. so דאס היות די קדושה איז געווען, אפילו די קדושה איז געווען בשעת איסור הבמות, יעצט איז נישטא קיין במה, יעצט איז נישטא קיין איסור הבמות, ממילא איז נאר איז נישטא קיין לא תעשה נאר דא א עשה. ואלו קדשים קרבין במשכן. וועלכע קדשים האט מען געקענט ברענגען האט מען געדארפט ברענגען אין די משכן? קדשים שהוקדשו למשכן. so, מען רעדט פון משכן שילה, ווייל בשעת משכן אין די מדבר איז געווען א איסור הבמות. so, איז אזוי, so בשעת משכן נוב וגבעון לאמיר זאגן, אדער ביי גלגל, וואס דארט איז געווען א משכן, איז אויך געווען א היתר הבמות. איז וועלכע קרבנות עס קען ברענגן אין די במה? איז אזוי, ואלו קרבנות וואס דו קענסט נאר ברענגען אין די משכן, אין די במה גדולה, כאילו, אין די משכן. ס'איז קדשים שהוקדשו למשכן, קדשים וואס מ'האט מקדיש געווען אז מ'גייט עס ברענגען אין די משכן. אדער קרבנות ציבור איז אויך נאר קרבין במשכן, קענסט נישט ברענגען קיין קרבן ציבור אויף א במת יחיד. וקרבנות היחיד קענסטו ברענגען בבמה. קרבנות היחיד שהוקדשו למשכן, יקריבו במשכן. אבער אויב דו זאגסט אויף דיין פריוואטע שלמים אז דו גייסט ברענגען אין די משכן, מוזט עס ברענגען אין די משכן, ס'איז א העכערע level פון קדשים. ואם הקריבן בבמה פטור, איז אפילו דו מוזט עס ברענגען אין א במה גדולה, אבער אויב דו ברענגסט במה קטנה ביסטו פטור, נישטא קיין חיוב שחיטה חוץ אויף אזא מין קרבן בשעת היתר הבמות. מה בין במת יחיד לבמת ציבור? וואס זענען די חילוקי דינים וואס איז דא ביי במת יחיד, וואס איז דא ביי במת ציבור וואס איז נישט דא ביי במת יחיד? סמיכה, so מ'איז סומך אויף א קרבן. שחיטת צפון, קדשי קדשים שחיטתן בצפון, so אויב דו ווילסט ברענגען א עולה, קענסטו עס ברענגען אין דיין במת יחיד, אבער דארט איז נישטא קיין צפון, דארט איז נישטא קיין סמיכה, ותנופה, חזה ושוק, והגשה, רבי יהודה אומר, אדער רבי יוסי אומר, איך ווייס נישט, אין מנחה בבמה. אה, נישטא אזא זאך א מנחה בבמה. okay. וקיעין, נישטא קיין כהונה, בגדי שרת, כלי שרת, ריח ניחוח. ריח ניחוח מיינט אז מען דארף ברענגען א קרבן, מען טאר עס נישט בראטן פארדעם און נאכדעם ארויפלייגן אויף די מזבח, מען דארף עס גלייך ארויפלייגן אויף די מזבח. די דין איז נאר דא ביי במה גדולה נישט ביי במה קטנה. מחיצה לדמים, דאס מיינט א חוט הסיקרא צו separate ן צווישן די דמים עליונים מיט דמים תחתונים. והטמא, אה, איין מינוט, ורחיצת ידיים ורגליים, נישט דא קיין חיוב רחיצת ידיים ורגליים, אבל הזמן והנותר והטמא, דהיינו פיגול נותר וטמא, שווים בזה ובזה. again, פיגול פון חוץ לזמנו, און נותר, אויב ס'בלייבט בפועל איבער חוץ לזמנו און טמא, דאס איז דא בזה ובזה, ושלום.